Vücutta üst solunum yollarındaki yani burun ve boğaz bölgesindeki tüm tıkanmalar horlamaya neden olabilmektedir. Burun bölgesindeki septum deviasyonu adı verdiğimiz kıkırdak kemik eğrilikleri, gene burun içindeki konka adı verdiğimiz burun etlerinin irilikleri hava geçişini engelleyeceği için horlamaya neden olabilir. Ayrıyeten burun bölgesinde alerji, sinüzit veya polip adı verdiğimiz ekstra et oluşumları da horlamaya neden olabilmektedir. Çocuklarda ise geniz yerleşimde geniz etleri horlamaya neden olabilmektedir. Boğaz bölgesindeki darlıklar, özellikle bademciklerin iri olması, damağın sarkık olması veya küçük dilin büyük olması horlamaya sebep olabilirken gene bu bölgelerdeki olabilen dil kökü büyüklükleri de horlamaya neden olabilmektedir.